Je suis énervé, fatigué, épuisé. Je voulais trouver des figures de style et je repars en freestyle. Alors autant composer que me décomposer. J'essaye de me calmer, je suis asphyxié, noyé par mes pensées. Le cardio au taquet, 130 BPM à l'arrêt. Inspiré, expiré. Je suis énervé, obsédé, tracassé. Bien faire, bien dire, bien œuvrer. Je perds le fil de mon exposé et je ne suis pas trop psychologue, plutôt œnologue. Pour me calmer, je tâte du bouchon, démon sans ligne ni hameçon. Ivre d'oublier, alors je reprends la tension plutôt qu'être sous tension. Pour me faire une place, mon hippocampe classe en mémoire. Chaque épopée dissimule un grand secret de vérité. Tous ces visages, toutes ces peintures apportent des preuves d'éternité. Dans ce royaume où je suis Dieu, je m'abandonne l'esprit en feu. On peut plus rien dire, on peut plus rien faire. C'était mieux avant. Oh ça va, c'est cher. J'aimerais savoir qui c'est qui se plaint. Plus pouvoir dégueuler sans fin. Une ville de glaire bien salace. En étant fier de tant d'audace. Tous ceux qui se croient assez balèzes. Pour se mettre à l'aise, ils créent le malaise. Ça sent le rance et le vomi. Dans leur haleine remplie de haine. Dans mon film intime, je ne suis qu'une intérim, une anonyme pas légitime. Tout ce qui est pris sans être épris, ne mérite-t-il pas que le mépris? La sentence de l'acteur séducteur se fera sans heurts, sans vainqueur. Le téléphone sonne et chantonne. Les amants désunis se pardonnent. Mon scénario n'est qu'un fiasco, mon film un triste mélo. Une silhouette qui tourne le dos et s'éloigne sans bruit, incognito. Je suis un chat, battant la campagne, courant les bois ou arpentant les gouttières, contre gîte et couvert, je chasse et ronronne sur les genoux de grand-mère. Je viendrai m'entraîner. Pourtant, je ne suis pas un athlète, je ne suis pas en grande condition pour performer. Ce soir, devant vous, je m'y engage. Je viens transpirer. J'ai le courage, la persévérance et la perspicacité. Seul à la maison, j'ai entrepris et commencé. Paradoxalement, cette pratique ne me fait pas suer. Très vif pour quelque chose qui procure du plaisir. L'amour de la nature, de la musique. Ah oui, c'est vrai que moi, j'ai l'amour de la musique. Et j'ai aussi l'amour des mots et l'amour de l'amour. Alors, du coup, ça donne des chansons. Là, je vais en faire une, mais je ne vais pas la faire, en fait. Enfin, je veux dire, j'en ferai une, mais je crois que je ne vais pas la faire aujourd'hui. Et donc, est-ce qu'une attirance physique, c'est de l'amour? Là, je vais vous dire toutes mes questions, en fait, après, auxquelles peut-être j'essaierai de répondre dans la conférence. En fait, c'est quand on était enfant, on a été placés avec ma sœur, et en fait, on était séparés. Et un jour, à l'âge adulte, quand j'avais mes enfants, etc., elle m'a téléphoné. Donc, ce texte raconte mon voyage dans le train à sa rencontre. Si tu avais des enfants, des rides ou des cheveux blancs, on va se revoir, s'entrevoir ou s'apercevoir, s'aimer sans prévoir, de se faire avoir à chaque au revoir. Sur un bout de trottoir, en regard d'histoire, j'ai peur, petite sœur, j'ai peur que mon cœur m'évite les souvenirs, mérite le sourire. J'ai peur, petite sœur, j'ai peur de mon cœur. J'avais écrit en janvier, quand on avait eu les mots du concours. Finalement, on est parti plus tôt que prévu parce qu'on était fatigués la fois dernière. Donc là, j'ai promis à Monique de vous le lire ce soir. J'ai toujours pas eu le temps de l'apprendre. Voilà. Par anticipation, j'aurais dû prévoir que les mots qui sont les nôtres n'arriveraient pas à trouver leur chemin jusqu'à leurs oreilles engraissées par les petits fours de la durée. L'esprit de cordée, ça fait bien longtemps qu'ils l'ont quitté. En retour, leur discours bien rodé, pantomime humanoïde programmée pour rassurer. Vous peinez? On entend. Vous tremblez? On comprend. Vous mourrez? On va réunir une commission. Nous gérons la situation. Seulement, souvenez-vous qu'à Québec, la Révolution tranquille a fait venir les felkistes. Leur liberté, leur dignité, c'est à la dynamite
qu'ils sont allés la chercher. Quand vos murs de mépris n'ont plus d'oreilles, les réponses sont des bombes, ondes de choc, particules de révolte qui se propagent, qui se préparent à transmuter votre or en plomb dans la tête. A été mon père, t'es toujours mon père, un drôle de bonhomme, pas très rassurant. Maintenant c'est à moi de me rassurer, mais je sais pas vraiment ce qu'il y a de l'autre côté. Un papa bourru comme on n'en fait plus, un père d'avant le remaniement. Quand t'es arrivé dans ce beau pays, t'avais pas ta place et t'es pas gagné. Alors t'as bossé, t'as toujours bossé depuis 14 ans, t'étais à l'usine. Vienne. Et je voulais réécrire un texte par rapport à ce qui se passe en Iran, ce qui se passe en Cisjordanie, ce qui se passe aussi ailleurs. Ce sont tes yeux bleus presque verts, ils seraient marrons, ce serait pareil, je les vois. Les as-tu entr'ouverts hagards quand les soldats ont traqué tes médecins? Les as-tu entr'ouverts effrayés quand ils ont hurlé sur ces chiens d'arabe? Les as-tu entr'ouverts épuisés quand la dernière lumière s'est éteinte? Les as-tu entr'ouverts affolés pour chercher des chances de survie? Les as-tu entr'ouverts résignés pour compter tes dernières heures? Les as-tu entr'ouverts absents quand la fumée, les flammes ont emporté ton dernier souffle? Ce sont tes yeux bleus presque verts, ils seraient marrons, ce serait pareil. Je les vois. Ils sont fermés. L'horreur a eu raison de toi. Ils sont fermés. Ton père, ta mère, tes frères, tes sœurs, ils ne sont plus là. Ils étaient ton réconfort, ta joie, l'amour. Tu les retrouveras. Mais du monde, tu n'auras connu que peur, fuite, chute, faim, crasse, blessure, froid. Envie d'amour, évidemment. L'amant, l'amour, indifféremment. Où est l'amour quand vient l'amant? Que devient l'amant après l'amour? Et si jamais ton âme ment, se peut-il que mon âme moure? Amour naissant au petit jour, jusqu'au firmament. Promesse d'amour pour toujours et brillamment. Apparemment, envie d'amour, d'un amant pour faire l'amour, un amant plutôt glamour, l'amour pur, le diamant. Lucie, petit bout de femme, tu as surgi dans ma vie comme une furie. Tu me regardes de tes grands yeux, c'est le moment de te faire un aveu. Être père, ça ne s'apprend pas, je tâtonne, je cherche le rythme, mais à culpa. Je te vois grandir sous mon regard, Lucie, tu es belle, ne l'oublie pas. Ma fille, on t'a donné ton autonomie pour que tu fasses tes choix, que tu construises ta vie. Je suis fier de toi, de la femme que tu deviens, Lucie. Ne regarde pas le passé, pense à demain. Aujourd'hui, tu as 16 ans, mais moi, je vois la petite fille qui me regarde en souriant. Tu as fait de moi un père, je ne suis pas parfait, je ne considère pas expert. J'ai fait de mon mieux et te voir épanoui aujourd'hui suffit à me rendre heureux. Tu me dis que le monde on ne le refait pas, qu'il y aura toujours pire ou mieux logé que soi, avec tout l'impardonnable que tu ne connais pas, des pensées raisonnables m'accablent plus que parfois, car les amertumes viennent de là, tu vois. Du je n'y peux rien de ceux qui marchent plus légers sur les chemins, ceux qui croisent les enfants sans leur tendre la main, quand elles font face à ceux qui inoculent le dégoût des humains, ces maudits qui traînent leur malédiction sur le bitume. C'est une vieille coutume, leur amertume. Quand tu t'accroches aux preuves de tes épreuves, t'as le goût de la fureur dans le cœur. Si tu te retrouves en quarantaine, c'est que s'infectent tes peines. Ton amertume devient certainement vénéneuse et contagieuse. Si tu veux rejoindre le monde des hommes, il te faudra trouver la gomme qui chasse, que tu ressasses, qui efface, qui t'agace. Nage seul avec tes tristesses jusqu'à la rive de ta sagesse. Allez, on n'oublie pas ton visage et on t'attend sur ce rivage. C'est l'heure du grand voyage, c'est l'heure de tout ton courage. Ça ne sera plus une coutume, ton amertume.